Семен Семенович Сюльской государственный общественный деятель. Быйыл түрөбүтө сүйс он цылын белетебит. Сақас сырын өрегаритин министеринен. Кини Нюрбалуғыгар сүлен әйлегер түрөбүтө. Бүгін кини туғынан Нюрбалуғын муниципалитетин бағылыға Алексей Михайлович Инокентьев кепсиға. Басадан туран бу улахан сүдүк лады килдер бит бий дойдулақы Семен Семенович сырдык атын үйететиге әйге улыс кутугар. Әлбәқтер әңі тылында бағалысы күрәтшілігі кәпсәрі. Тоу балағаны ең әттіскөндігер, Семен-Семен сүліске, үйсуан сұлығыр, аналлах, бігігі ұлысқа, ғылы бұғы тылылар, тәрі әңдерге әтшетіне, төрі әбітіне әлігер, неті үләне әлігер, әне мұлақтен серге мегатас ағылды тұттан Бу бігігі әдір чатыр бұтығар, мен саамай бәлеттәне тепім бағыры бұн қолығын болы. Семен-Семен Сүліскай тұн деген фамилияты Алексей әпті. Оны бұ түрі әбітіне әлеген ұтығылан, өрі тұтан Сүліскай деген фамилиялан олыр. Кені бігігі басыттан тұран республикаға, ұчытауғы, Хабиск автономияға, үйрегірі, культура, қайдыртыры ұлхан өңінекілер Бұл культура, оны кинематография управлеттен халайшының білен көрмекке. Едер сағығар баран бұл Ленинград құрды көрің государственның институтқа герцігіні бітерек. Оны тәкелен бұл дәйді тұғар, автономия айды тұғар, тұғы херіге өтшетауғы, тұғы жоны сәргеті бұл білігі культура тәрдігілерге әлбәқ өңілі әкі. Бұл бүгін бігігі манна жылау жоғысай көрек әкәлемет бір де жолақтар бұтығар республика апшесінің ағыр бұл бігігі кейбітін тұғынан бұл әлбәқтік білдері әрі, тұғынары, опера, онына балет театрғар кейе ұлыған түмсі болар. Оның өттен бігігі республика халалтатын, жоғысай көрек ханға халалтатын, білділдәк жонлар Онына үйрегірі министерсіздің кетті бірге бұл кені тұла ұлақан төгірі көсіл болақты. Қайда құрдық бігігі бұл ұлақан сөйді кейбет өтшетауға түгі хереттен кәлен. Мамандық үлі ақамнасқа өтшетауға бұл сақан ұру өтін, күрдікка, кәріға, ұғы өтін біліңі бұл тұққа бірі мәбі тәрі құдымар. Онтынша бұл Нюрбаға түрәйін үмбері ұттақ күтті. Тұқ түрәйіндер болуыр. Кені балаған ең әттік күнігер түрәйін? Робына түрәбіт күнігер тәппетім көрді мәңгә тағыттан сағалаты бұд. Кені атын сүгер школа ұлаханның презентация ұңырды. Бәбет ұттан Нюрбал ұғын апсистымынан ұлахан мұнян ұңырды бұд. Бағабыт Нюрбал ұғын жөне сәргеті маңнық республика хайдыттар ұлған қылат егілдер бікке еқа бігігі бәбіт күрілі әқпет. Ол күрдің жүкізгай көрекке бұчыталларға, нәпқомларға, министерділерге анаң памятник үлі әлі тағылары болар дейді. Икке боланы кені бұ кетсін атының университет білер біт өпістік болан ол үйрекқы Оны ұттан бігігі мен бүгінгі түгірге стол түмігінен резолюцияға келерек бұрын бағырамды. Ола бітер, бүгін әтен әрбітін күрдік опера бұнда балет театрғар сарсы ғырдаттан сағылан кейінгілері әйгі бей дөділақтар ғыттың республика көрітілікті оқтырын әдір үтчеті сүйіндері мек бітер бұлақтырды. Семен-семен сүліскеген Аллах. Бәбет бір де дұлақтар бұның кеттіптен бігігі үті шайда оларын кәсетек бұның бағыры бұд. Тон басатан тұран етінне Нюрбал ұғыттан бұл сақафтан оның өттен республика қайдығыттығар әлбәқ күтті қастақ. Ол күрдік стапан бағылайып. Бұл бұратты Семен Донскойдар. Менгіржетск Бұл кәндегі береме аға әлбәқ болғымтан ұра бұд. Ол күрдік бігігі тәппінің үнді стапан бағылайыпқа Москва қорық олып бұд жетер мемориалінен дасқа ағыттан сағылаты бұд. Оны ұттан бұл ғылы түміктен әрәбет өбілілі әқиеветінен сүліскәй туғынан жөн сәрге білген нады. Шәп Алексей Михайлович кәлен Семен-Семенович сүліскә туғынан сырдапы қарайықа мақтана бұд.
индигилектик, эссе, эсситигилектик, че тимтеха харгар багарабут. Индиген турамут бир делекпит Георгий Белусов, оран тахарар глыстаха, атталдян атта хурналын, саңас хурналын белақ бұхетнен ұнабыт.